Дукха къамелаш дира накъосташа, хӀун дича бакъахь хир дара те бохуш, амма кӀант маьрша ваккха цхьа а некъ бацара карарчу хенахь. Кута, суна цкъа а дицлур дац вай шиъ дуьххьара вевзина де. Нийсо бахьанехь хьайн уллера накъостана тӀе герз айдинера ахь. Тахана нийсонан дуьхьа араваьлла ву хьо. Гелавани со санна гуьржи ву, амма иза харц ву, со эла ву, со элан сица, дегӀаца, кхетамца, дашца а ву. Цундела со хьоьца ву, ма-дарра аьлча, нийсонца ву. Цо лелош ерг харцо хилар гуш ду вайна. Бераца чӀир лехна яц ламанхоша цкъа а. Эла Ратиани сайца хир ву аьлла тешна ву со. Со хӀинца дикало гӀопе гӀур ву, нагахь санна Мушни реза хилахь, цхьаьна гӀур ву тхойшиъ. Ас эла Гелаванига айса хаам бийр бу, тхо, гуьржий, элий, тахана, нохчийн обарган агӀо а лаьцна, тӀамца хьуна тӀелеташ ду, ахь лелочу харцонан некъ гуттаренна а хадо аьлла. Александр Мушнига хьаьжира, ткъа эла Ратиани шена тӀера чоа а нисдеш, Александран улло дӀахӀоьттира, цо аьлла хӀора а дош къобалдеш. Кху масийтта шарахь шу цу юкъаозо ца лууш Ӏаш вара со, ойланашка вахана шен накъосташка хьаьжира Кута. Кута, Кавказехь цӀе йоккхуш уггаре дика гӀуллакхаш дан хьайн бен бакъо яц моьтту хьуна? Тхуна а йита доьналла гайта жимма а меттиг, велавелира Мушни обарган мара а кхеташ. Шаьш делла дош кхочушдеш элий Мачутадзе Александр, Ратиани Мушни, масех ламанхо цхьаьна а волуш дикало гӀопе кхечира. Юрт йисте кхаьчначу хенахь цхьана тарх тӀехьара царна дуьхьал иккхира герзаца масех бере. Шу муьлш ду, стенга доьлхуш ду, еха топ карахь йолуш леррина цаьрга хьоьжура ламанхойх цхьаъ. Тхо элий ду, Мачутадзе Ратиани. Цхьа гӀуллакх эцна эла Гелаванина тӀедоьлхуш ду тхо. Иштта тхуна шуна хьалхаваьлла волу къано ган а лаьа, жоп делира Александра. Дуьхьал иккхина хилла тушинец жима соцунгӀа а еш ойланашка вахара. ТӀаккха шен накъост тӀе а кхайкхина, цуьнга лере цхьаъ элира цо. Иза сиха тарх тӀехь къайлаваьлла, дикало гӀопе говр хехкина дӀавахара. Ах сахьт даьлча гӀопера герзах хӀоьттина пхи-ялх бере гучувелира. Хьерашка маршалла хаьттина, шайна тӀаьхьахӀитта элира цара. Шина а агӀора лекхачу лаьмнашка го бина йолчу цу гӀопан чоьхьа бевлира уьш. Массо а говрашкара воьссира, элий чу кхайкхира. Александр, Мушни чоьхьа велира, цаьрца цхьаьна хилларш ара биссира. Элий чоьхьа бевлча, соьла хьалха Ӏаш волу масех стаг хьалагӀаьттира. Дика мел дерг догӀийла кху хӀусаме, вистхилира Александр хӀусамдайшка маршалла хоттуш. Шу а лелийла могуш, жоп делира юьхь тӀе мо болчу къаночо, охьа ховш аьлла куьйгаца кхарна гӀанташ гойтуш. ХӀун гӀуллакх эцна арадевлла те шу тхан Далла а йицъеллачу кху акха юьрта ца вешаш, велар хьаьдира къаночун хебарш кӀехначу юьхь тӀехула. Бер, хӀинца кху дикало гӀопехь йийсаре латтош долу нохчийн бер цӀа дерзо арадевлла тхо, доцца хадийра Мушнис. ХӀун бакъо ю шу цу беран? И бер эла Гелавани Иликон долахь ду, иза цунна оьрсийн Ӏедало делла ду, цу беран дас вийначу эланан кӀентан метта. Шен кӀантах цо Ӏаббалц чӀир эцна, цу беран да а, нана а дийна цо, дегазаллица Гелаванин цӀе йоккхуш вистхилира Александр. Иза иштта хир дара, нагахь санна уьш цхьаъ хиллехь. Гелавани эла ву, цуьнан кӀантах 10 нохчи вийча а чӀир эцало яц, хӀиллица жоп делира къена тушинца. Церан къамеле ладугӀуш хилла Мушни велакъежира. Хьуна моьтту иза иштта, амма церан обарган Кутин кхин ойла ю хьуна. Цунна хетарехь, Иликос бехк боцуш йийначу нохчийн зудчух жоп дала деза. Нохчашна бен ца хета хьуна вай элий делахь, паччахьаш делахь, дуьненан дай делахь. Царна шайла лекха цхьа а ца хета хьуна, Дела ша воцург, оьгӀазе хьоьжура Мушни тушинце. Ткъа къано-м хьерваьлла ша Ӏачуьра хьалатасавелира. Ма чӀогӀа тхо кхеро гӀерта шу цу Кутица. Мила ву и Кут? ХӀун дийр ду цу Кутас? ХӀун далур ду цуьнга? Ца безамо мах хина къаночун юьхь кхин а чӀогӀа хебарш кехнера. ТӀаккха хӀинца нийса хир ду аьлла хета суна, Кутас даийтина хабар кхаьрга дӀаделча, элира Мушнис. Ткъа Александр цецваьлла хьоьжура Мушнига, хӀунда аьлча Кутас цхьа а хабар ма ца даийтинера. Кутас хьоьга дӀаала аьллера лараме къано, бехк боцучу нехан цӀий ца Ӏанорхьама, шаьш харжа и дов къастора. Таррашца я шаьлтанашца, я тоьпашца, я тапчанашца. Иза аша билгалвинчунца лата кийча ву тахана, хазахетарца хаам бира Сванетера элас. Къано веха хьоьжура Ратианига. Иза дуккха а ваьхна кху дуьнен чохь, цуьнан дахар атта а ца хилла. Къано кхетара Кутас иштта хабар даийтина доций, амма цунна дукхаза хезнера Гуьржийн махкахь дуьйцуш долчу цуьнан доьналлех, майраллех лаьцна. Сванетера элана санна, цунна а хаьара куц ша делла дошца къа а юхаоьцур доций, иза кхеравелла юхавер воций. Цо мохь туххушехь, цунна орцан гӀатта кийча кху уллохь кистинцаш буй. КӀант тхан вац, цуьнан хьокъехь сацам бан тхан йиш яц. Нагахь санна Гилованис и дӀало алахь, оха дӀалур ву иза, алахь, лур вац. Кута тарраш тӀехь лата лууш велахь, хевсураш болчу гӀо ала, уьш бу тхан цу тӀехь чӀогӀа говза. ХӀинца тхан наха Гиловани эла кхойкхур ву кхуза, нагахь санна шайн аьтто балахь, цуьнца барт бан хьовса. Къаночо хаийтира шеца долу къамел чекхдаьлла хилар. Ах сахьт сов хан елира. Шен вешин шина кӀантаца чоьхьа велира эла Гиловани. Цуьнан бӀаьргийн хьежар дахаро гӀелдина дара. Тушинцин къаночуьнга, иштта Мачутадзега а куьг делира цо. Мушниг кхин куьг ца луш, оьгӀазе вистхилира иза. «Стен лела хьо суна тӀаьхьаваьлла? Гиловани гӀеран цӀе йицъяйта гӀерташ-м вац хьо?» — ца вешаш хьоьжура къена эла Ратианига. «Боккъала къанвеллачух тера ду хьо, эла. Хьайн доттагӀа мила ву, мостагӀа мила ву ца къасталуш тилавелла хьо. Шун элийн тайпа дакъаздаьккхина дуьне мел ду даьржинарш Ратиани гӀар бац хьуна, Дадишкилиани гӀар бу хьуна. ХӀинца а башха цара ловзош бац шу. Ткъа сан Ратиани тайпанан хиллачу сийлаллех йиснарг цкъа а йожур йоцу цӀе ю хьуна. Хьалха санна хьал долуш дац тхан тайпа, амма ас дозалла до сан тайпано цкъа а шен сий доьхкина дац», — дозаллица корта айбина жоп делира Мушнис. «Илико, кӀант дӀавала веза. Вай кӀант дӀалахь, нохчаша шайн йийна зуда юьтур ю вайна. Кут юхавер вац, иза вайна хууш ду. Маца вигна а цо шайн кӀант дӀавуьгур ву, ткъа ахь и кӀант вехь, цо хьо вуьйр ву», — къамелана юкъавелира Александр. «Ас дӀалур вац иза, сан иза дӀалойла а дац, ас сайн кӀентан докъана тӀехь дуй биъна цу нохчийн кӀезанах керста хуьлуьйтур ву аьлла. Керста хилла а ца Ӏаш, нохчий хӀаллакбан эскарш гӀиттош волу мозгӀар вийр ву ас цунах». Экханан сибате вирзина къена эла оьгӀазлонан эгош вара. Къано Тушини цецваьлла хьоьжура элане, шена иза дуьххьара гуш волуш санна. «Мичара бу хьоьхь сел чӀогӀа, сел кӀоргера и цабезам? БӀешерашца дуьйна цхьаьна дехаш ду вай Кавказехь бусулбанаш, керстанаш, массанехула барт боьхна меттигаш нисло. Амма цкъа а вовшашна куралла йина вовшех ца дезаш хилла дац вай. Вайн даима а хилла ларам», — элас дуьйцучух ца кхетара Мушни. «Цу нохчочун метта милла а кхин стаг хиллехь, иза сан кӀант Жокес шена тохарх кхетар вара, хӀунда аьлча иза эла ву, цуьнан бакъо ю хьанна а тоха», — дог этӀара Гилованин. «Ткъа нохчашна-м бен ца хета эла, шайх, паччахь, эмир, милла иза велахь. Царна кху дуьнен чохь сийлахь и цӀераш яц, царна сийлахь доттагӀалла, сий, хьаша да ларар ду», — вела къажира Мачутадзе. «Боккъала болу элий-м Кавказехь уьш бу хьуна, вай элий ду бохуш мел мохь беттахь», — чекхдаьккхира цо шен къамел. ЦӀеххьана вистхилира Тушетин къано: «Дукха дуьйцу ахь, амма коьртаниг ца олу. И кӀант дӀалуш вуй ахь я вац?» — хаттарца хьаьжира иза эла Гилованига. «Вац, ас хьуна боху мах дӀабелла, ткъа сайн дуй ас къарбийр бац. И кӀант Иерусалиме дӀавигна а, цуьнах керставанца Ӏийр вац со», — хадийра шен къамел къеначу элас. Мачутадзе хьалагӀаьттира, ткъа цунна тӀаьхье Ратиани. «Дика ду, тӀаккха шуна хаийта лаьа тхуна. Нохчашца цхьаьна нийсо къуьйсуш шуьца тӀом дӀаболор бу-кх оха», — хаам бира Иликога Александра. «Цхьа топ бен карахь кхин герз доцуш волчу 100 стаге дикало гӀап яккхалур ю аьлла хета шуна?» — ца вешаш велавелира къена Тушиниц. Оцу кепара цо хаийтира кхарна тӀехь латтош терго хилар. «Ца моьтту дера, кхин а шорта нохчий богӀур бу, царна тӀехь кистинцаш хӀуьттур бу. Уьш эзарнаш хир а бу, цара шайна йогӀург йоккхур ю», — сиха жоп делира Александра. Тушиниц хьалагӀаьттира. «Македонский Александре а, гӀажарийн мехкан паччахье а ца яккхаелла йолу тхан гӀап нохчашка мелхо а яккхалур яц», — курра вистхилира Тушетин къано. «ЧӀуьйриг чохь санна кху гӀопа чохь хила а мега шуна кхерамазалла, амма кху гӀопал арахь шуна кӀело ян хевшина нохчий хир бу. Ткъа цигахь ницкъ болуш тоьлла а, мила ву ас ца дийцича а хаьа шуна», — элира хьала а гӀоттуш Мушнис. НеӀ сагӀехь юха а вирзина, Мачутадзе къеначу Тушинце хьаьжира. «Суна ца хаьа, муьлха декхаршца доьзна ду шу Иликох, амма дӀахаийла шуна, нохчий шайна тӀамца тӀелатахь, тхо цаьрца хир ду шуна».